आराम से। Hello, ready. Hello, boss. Dei. Adim Halloween la. Ipolo polo tangte borop kejor atum do, jo, borop jo. Kangjup jo nang lang tha. Lako helo dei, borop jor ver abang lo laso tovar na the. Non kephang-ok apor, chonam hurno dei. Halloween lang ke kephang-ok ong lo kelak lo, kalang kang-it lo ya lo lasi borop cho. What a tasty, tasty, yummy, yummy, yaar. Mo le te nang tham ko. Jo. Klang ko. Non elo adim do, isi location do, lapu ho de, jo. So dak adim nangpaklangpo. I will show you, okay? Bye bye. Aya, Kiri Langso pu mo pen kevang, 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 kevang. Kevang, kevang. Non ta le ne hai. Sai le rek mari ko. Kelak lo. Sai le rek lo. Longni do thau. Ne ke lo. Small and big akethe pen aso ba. Non adim aso along pen parta mun-elo pu bon. Thi kang ni kangsam lo jo. Un-elo pu ko. Mun-elo di. Chiru nang pu. Chiru ne la elong ke lang longvek nai. Pen ke la jo la. Ne YouTube viewers mana paklangvek nai mari ko. Di. Jo. Very beautiful Langso la no Langso ke. Aphong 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 along along kehat. Non pen bota nerkep lo laso Langso kehat ho. Oh. Dolo. Ya. Oh. Non ko-an helo lang ne chine. To prediction time nangthan tha non ko-an helo lang. 10 minute, 15 minute, 5 minute. Adha ghonta. Ho, poromosor jiti asot bolkia jo. Upai bilo bong. Nangpaklangpo de. Okay. Finally, pu ha. English pen pupu, finally, pu adim. Pu ha, non nanglelo de. Kiri Langso alangsun. Akangdai abang. Akangtui abang ke ha pu Halloween lang do. Netum palen-elo. Kelak lo, ani ta kangsam lo jo. Vangder klui jo ha. Nanglelo lahenlo jo de. Kiri Langso pu bo. Di. Kiri Langso, Chokihola block pen pu na. Di. Pon lang me, theklonglo bo. Non ke netum vang rapet. Netum nangpaklang dei. Jo. Aya. Kelak lo, kaki lo, helumi. Kelu re kali seta hedi kilo ko aleng ari nangting di. Jo. Di aphu. Mane beautiful pu aphan lo nai, langmepik pu aphan lo. Very nice pu ha. Isi the nang-olo de, the kelang sunar si the ong ma he, isi the ra lo de. Bi aphu. Oh, jo bang longri keklem. Son ason ke-e, arphek ajo keklem, kove ajo keklem, hingno ajo keklem. Oh, ja bel de. Today I'm Langsun, mane pini ne Langsun langdam pulo de. आज हम Langsun देखने के लिए जा रहे हैं. Kopu ha Langsun amen ke? Kiri Langso. Kiri Langso. Chokihola block Parchet. Today I'm Langsun. Mane pini ne Langsun langdam pulo de, English lam ke. Okay, follow me. Nangpaklang bo de. Konat dong helo lang ne, konat dong der lang ne, thangji ne pilo. Non netum dambomlo jo. Kelak angji the ha, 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 pulo ta. Guys, follow me. Nangpaklang bo de, ko-an helo lang ne, ko-an te bo lang ne. Share and comment. Give like and subscribe and unsubscribe and uncomment. Pulo de. Today I'm Langsun. Thank you. Bye.